Amos ichokome klen kukuji enyo. Amos ni jito kwaloko ni jeteko amanlem ni le gbalewie moene. Na nyɔŋmɔ ni na ye Israel echon Amos afi enyo tani shikon hoso bemni ni Uzia yo Yuda manche ni Yeroboam yo ashbilehu yo Israel manchele. Amos keake yo amihu tamojata ye ziongon leno ni egbe mi shi ya Jerusalem shikon jin le anojo ifo angala ni kamel gon le ite agbi keje kuku niji ete ke ashi kuku niji enu nyɔŋmɔ baagbala ni bɔle Israel hele atoi boni yo wa kene tomo baba o ni Damasco bi eton hiwole mime ametoe ni mito ake mi baagbala le eja ake amegbele Gilead bi tamo akedade gbele oni lo hiwole mi ba mamanche hazel manche wele na la ni la ne ba shamanche ben hadad modin fefe jine fe mi ba kumo Damasco manle na agbo ele mashueshi mi ba plene aven jolem ni gbemenle ke lumoni yo bet eden no le hu ni mi ba ngo Syria shipon le no bi le anom ke akil shipon le no Yehowa ni keje kuku niji ekpa ke ashi kuku niji pa ni Filistia boni yo akene tomo baba o ni Gaza bi eton hiwole mime ametoe ni mito ake mi baagbala le eja ake amengo jakumu fe no kete ame ya Edom bi no hiwole mi ba magaza man le gbogbo le na ala ni ba shaman le mlimo jine fe mi ba plene Ashdod man le bi ke lumoni yo Ashkelon no le hu ni mi ba chomi hi ema o ekron hu ni mi ba kpata Philistine bi ni ba hwele fe ahi kukuji ni jine hu kenyuma Tiro boni Yehowa kene tomo baba o ni Tiro eton hiwole mime ametoe ni mito ake mi baagbala le eja ake amengo mamu le fe amewu Edom de ni amekai kra ni mime akpamo ni yo ametenle no hiwole mi ba Tiro man le gbogbo le na ala ni ba shaman le ni moji fefe jine fe kukuji enyuma ke ekome ke nyuma ke enyo Edom boni Yehowa kene tomo baba o ni Edom bi eton hiwole mime ametoe ni mito ake mi baagbala le eja ake ameche klante ye amenye mime Israel bi le ano ya megbe ame boni musun chole kobe min kra amen ni ahia hu ni amengme min fumi kra no hiwole mi ba mateman man le na ala ni la ne ba shabazra mojin le fe keje kuku niji nyuma ke ete ke ashi na agbe Amon boni Yehowa kene tomo baba o ni Amon bi eton hiwole mime ametoe ni mito ake mi baagbala le eja ake tai ni amefafa boni afe ni amele ameshipon le husun amni hiwole amegbala Gilead ye holo amusun amni ni bi le jeshueshi no hiwole mi ba maraba man le gbogbo le na ala ni ba sha emnimo jinle bile ababota woshe ni tale na abawa tamo ahu ni efa abango amemanchele ke elumele fe num ke ate Yehowa ni ke hallelujah. Amos icho enyo ke de klen kuku ke ashi kuku niji eten Moab boni Yehowa kene tomo baba o ni Moab bi eton hiwole mime ametoe ni mito ake mi baagbala le eja ake amesha Edom manche gbonyuwi ke ashi echon lamlo ni ameke shue hi ashi no hiwole mi ba Moab shipon le na ala ni la ne ba shakerut man le ni moji le fe Moab bi le ba gboye osebo ketetre man tregbemo ke hu fe mo le mi ba plene Moab man no ye loile
ni mi bagbe emini lumele fehu mafatahi. Kukuji niji edwe ke Edom Yuda. Boni Yehowa ke ene. Tomo baba o ni Yuda biye to hewole. Mingme ametue ni mito ake mi bagbala eja ake amekwa Yehowa mlaile ni ameye ekpo ele ano. Apasa jema woji ase ni ame anye. Tamo amechemene ya niele ha amedugbe. Wewole mi bama Yuda shikpon le nala. Ni ba sha Jerusalem moji le fe. Keje kuku niji ekpa ke ashina agbe. Israel toigbalamɔ. Boni Yehowa kene. Tomo baba o ni Israel biye to hewole. Mingme ametoe ni mito ake mi bagbala le. Eja ake ame ho jalo ame heju ete ni ohiafole ame ho le tokota jarana. Ame na ohiafo aichi ano yeshikpo mulule. Ame Tiro me ni ehao ke ya agbese. Mo kele dienche echefe ko blayo kumile no na bɔle. Ni ame ke bule omi gbe kronkronle. Ame kamo atade ni akabato ame awabano. Ya afolishan la tefe afolishan la tena. Ni ame nuwai ni aheye me ni abu ame fo ade. Ya ame numole solemo wile. Shinkele mi pata amobi nu kolotamo chinde druchi. Ni ame hiwa huntamo udumle ahie ye ame Israel bi ahie. Mi pata ame no yibi le ahie. Ni mi fite ame shishifain le fehu. Mi jienye ye Egypt shipon le no. Ni mi pale nye afi numa ye dweson e shianga le no keba. Kuni nyebango amobi le ashipon le. Mi tenye bi hin le ekome ashi. Ni mi fe ame Gbalɔ. Ni mi fe nye bla hin le ekome hu Nazrifu. Israel bi ebemni na kailo. Mi Yehowa mi ke. Chinye ha Nazrifu le boindano. Ni ameke kunkita ni ameka nyumomi. Ni nye Gbalɔ ele akita ake ameka gbagbale ni bika ha amele. Na mi ba mia nye makpete shintamo shili ni ewo ma toto mia ni pete woshi. Fueje ala aje moni yo oya ke fueje. Hewale angme hewalo. Ni kakan lo hunye nde dienche hewala po ehere. Gainche loe nyenshi amedamole. Fueje lohe eje mnile. Monita okpongo no hu heren hewala. Na kan bile kakan lo ele ate moni tui esatete ajofui ke eheyayai. Yehowa ni ke. Hallelujah. Amos icho ite. Klen kukujin enyo. Israel bi nyebo aneke wie mone ni Yehowa wie enye hele toki. Nye ni jija kumu ni ajie keje Egypt shipon le no kebale. Je imagine fe atene nye pe jima ni mile. Ni nuhewole mi ba wonye ni bi gbohi enye fele ayino. Keje kuku niji ete ke ashikpãtãmɔ. Gbalɔ gbɛnaa nitsumɔ. Anime enyofio ekome kenyu ogbe keji amekpankohi. Anijata huo ye komi bemni ni enakokoloku ni emolu. Anijata oblayo wo egbe ye ebumni keji omokolo. Anilo flo duo chone ye shipon keji achokole chone ye jenlo. Ani chone feo ye shipon bemni ni edukoloko. Ani tetremante gbe ye man ni man bi le hele shinlo. Ani amane ba mankuno ni je yo wade jelo. Eji anokwale ake nu chonu mefe noko ni eji yinto leku echon etujin Gbalɔ ele. Keji jata mi hunle na mo she egbe yi. Keji nu chonu mo ewiele. Na mo ba akwa ake shie gbale ni ake halele. Keje kuku niji nehu ke ashina agbe. Samaria hiɛkpãtãmɔ. Ke mo menfe ni yo Ashdod ke Egypt mojin le amri le ake. Nye ya bua nye hina ye Samaria gojin le ano. Koni nye kwa basabasa ni afio ke nise ni ani ni yano ke Samaria. Yehowa ke ake.
ameke yiwale ke jubu ani bi anaye mojin le amne amele no ni jagbefe motete no hiwole Yehowa ke ake enye loe abole shipon le ke akpe ni ame akumo ni bi ni ake fan shipon le hele ame shueshi ame aha mojin le amne ni ofon ke ya Yehowa ke bonito kwelo shon to shuoji enyo lo eto ekuku kekepo ye jata danle na kan keji ehwe sa chochokuku keke lo sa hwetete akeba ahire Israel bi ni yo Samaria le ayiwala no Nyɔŋmɔ taya chele ke ake nye bo atoi nye ka ya ko hwe le ake bi no ni mi baagbala Israel bi atoi ye ametoi gbele hiwole mi bakpata bete afolisha la taile hu ahie aba kumo akolontoi ni yo afolisha la taine akojin la hweshi shiani ama to fembe keno ni ama to la chabe hu mi bakpata fe hi shikumi shiani ni akeshua we sa me fe ba cho amanfo ni shia wulu fe shia wulu hi ba akpata Yehowa ke hallelujah.